Nniɣ-ak lxalat zik i merra ruḥent ar tala. Ad d-akrent ad hedrent, ad d-agment ad ruḥent. Arma wwḍent-d ar tewwurt ad mfaraqent. Ad s-texdem akka, ad s-tini sexlabḍani. Dis-moi qu'est-ce que ça veut dire le mot sexlabḍani. Isem-is i wawal-agi? Sexlabḍani. Ad s-texdem akka, sexlabḍani. Yemma-k ad k-d-tini d acu-t akka wawal-agi. Ilaq ad t-id-yini Si Saɛid. Tura nekkini, ɛla ḥsab wakken, yeɛni, i nefhem akken, am akken as-tiniḍ, yeɛni, ṣaḥit, rḥem waldik, sxerḍan-ik, kter lxir, akka. Xaṭi, jamais. Akka, akka. Sexlabḍani. Ça veut dire, ṭṭef aqemmuc-im. Tais-toi. Tais-toi. Ḥader lbaḍna.